Uzak diyarların birinde, masallar ülkesinde. Bir zamanlar problem çözmeyi seven bir hayvan derlermiş bu yıldız kürklü dost hayvana. Pırıltı ormanın en sevilen dostuymuş. Minik kahraman, her sabah erkenden uyanır, ormanı selamlarmış. Küçük Pırıltı, günün ilk ışıklarına karşı koymak için hazırlanır, çünkü o, kızıl kuyruklu tilki, her zaman yeni bir maceraya hazır olurmuş. Bu sevimli yaratık, Pırıltı, gökyüzüne bakar, yıldızları seyretmekte zevk alır ve her zaman merak eder, neler olabileceğini düşlermiş. Sevimli Pırıltı'nın en büyük hayali, gökyüzüne dokunmak ve orada neler olduğunu keşfetmekmiş. Ormanın neşesi, kızıl kuyruklu tilki, her zaman cesur ve kararlı olur, asla pes etmez, her zorluğun üstesinden gelir ve hep en iyisini düşünürmüş. Masal kahramanı, Pırıltı, her zaman yardım etmeye ve iyi işler yapmaya çalışırmış. Bu cesur dost, her gün yeni bir yol keşfeder ve ormandaki diğer hayvanlarla dostluklarını güçlendirirmiş. Pırıltı, kızıl kuyruklu tilki, hep herkesin gönlünde yer tutar ve sevgiyle karşılanır, çünkü o, her zaman iyi kalpli ve yardımsever olurmuş. Pırıltı'nın dünyası, güneşin ılık ışıklarıyla aydınlanan bir ormandı. Ancak bir gün, rüzgar ağladı ve ağaçlar üzüldü. Bu cesur dost, Pırıltı, bu değişimi fark etti. Ormanda bir sorun ortaya çıkmıştı ve minik kahraman, bunu çözmeden duramazdı. Kahramanımız, Pırıltı, ormanının derinliklerinde dolaşırken, bir durgunluk hissetti. Nehirlerin suyu bulanıklaştı, çiçekler solmaya başladı ve hayvanlar huzursuzdu. Rüzgarın ağlaması, ağaçların hüznü ve nehrin bulanıklığı, Pırıltı'nın kalbini burktu. Bu durum, Pırıltı'nın yaşamını derinden etkileyen bir sorun haline gelmişti. Bu sorun, Pırıltı'nın dünyasını tehdit eden bir belaydı. Ormanda yaşayan tüm canlılar, bu değişimden etkilenmişti. Ağaçlar, bir zamanlar yeşil ve canlı olan yapraklarını dökmeye başlamıştı. Rüzgar, bir zamanlar taze ve temiz olan havayı, şimdi dumanlı ve bulutlu bir hale getirmişti. Nehir, bir zamanlar berrak ve temiz olan suyunu, şimdi bulanık ve kirli bir hale çevirmişti. Kızıl kuyruklu tilki, Pırıltı, bu problemin nedenlerini araştırmaya karar verdi. Ormanın derinliklerinde, bir zamanlar yaşamın kaynağı olan bir pınarın, şimdi kurumuş ve susuz kaldığını gördü. Bu pınar, ormanın can damarıydı ve onun kuruması, tüm ormanı etkilemişti. Bu cesur dost, Pırıltı, bu pınarı tekrar canlandırarak, ormanını eski haline getirmeye kararlıydı. Kahramanımız Pırıltı, gözleri parlayarak, kalbi cesaretle dolu bir şekilde yolculuğuna başladı. Kızıl kuyruklu tilki. Çözüm aramak için yola düşmüştü ve önünde uzanan yol, heyecan verici maceralarla dolu görünüyordu. Bu cesur dost, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte yola koyuldu ve doğanın kendisine rehberlik edeceğini bilerek, korkusuzca ilerledi. İlk olarak, Pırıltı bir ormana girdi. Ağaçların dalları, sanki onu karşılamak için ellerini açmış gibi uzanıyordu. "Hoş geldin, kahraman tilki," dediler ağaçlar, yapraklarının hışırtısı ile. Pırıltı, ormanın derinliklerine daldı ve cayaların köklerinin arasında saklanan gizli kaynakların seslerini dinledi. "Cesaretinle seni başarıya ulaştıracaktır," dediler kaynakların sesleri, fısıldayarak. Sonrasında, Pırıltı bir dağ eteğine vardı. Dağ bir dev gibi önünü kesiyordu, ama kızıl kuyruklu tilki korkmadan devam etti. "Seni teste tabi tutacağım, küçük tilki," dedi dağ, gök gürültüsü gibi bir sesle. "Cesaretinle karşılaştığın her engeli aşacaksın," diye yanıt verdi Pırıltı, sesini dağların yankılarına karıştırmış olarak. Bu cesur dost, daha sonra bir nehrin kıyısına ulaştı. Nehir, şakaklarından akan sularla Pırıltı'na baktı ve "Seni temizleyeceğim, kıymetli tilki," dedi. Pırıltı, nehre girdi ve suların içinde, tüm telaşlarının yıkanmasına izin verdi. Nehrin suyu, cesaretle temizlenerek, "Yoluna devam edeceksin," diye fısıldadı, Pırıltı'nın kulağına. Pırıltı, yolculuğuna devam etti ve bir çayıra geldi. Çayır, rengarenk çiçekleriyle Pırıltı'na gülümsedi.
cesaretinle birlikte seni aydınlığa ulaştıracaktır, dediler çiçekler, pırıltının geçişine eşlik ederken. Kahramanımız, cesaretinin güçlendiğini hissederek, çözüm aramak için yolculuğuna devam etti. Kızıl kuyruklu tilki Pırıltı, çaresizlik içinde ormanda dolaşırken, akrep sırtlı dağların eteklerine ulaştı. Orada, yaşlı bilge Köstebek'in mağarasına girdi. Köstebek, Pırıltı'nın gözlerindeki endişeyi görür görmez, "Ne var, kıvılcımlı kuyruklu?" diye sordu. Pırıltı, yaşlı bilge Köstebek, "Ben peri kraliçesinin kaybolan ışığını arıyorum. Ormanda kimsenin bana yardım etmek istememesine çok üzülüyorum," dedi. Köstebek, "Endişelenme, pembe burunlu tilki. Benim bilgim ve hızımı kullanacağım. Hemen, rüzgarın efendisi, hızlı kanatlı kartalı çağırayım," dedi. Köstebek, kartala haber gönderdi. Kısa sürede, gökyüzünden hızlı kanatlı kartal geldi. "Nedir, yaşlı bilge Köstebek, bana ne hizmeti olabilir?" diye sordu. Köstebek, "Pırıltı, peri kraliçesinin ışığını arıyor. Ona yardım etmemiz lazım," dedi. Kartal, "Elbette, kıvılcımlı kuyruklu Pırıltı'na yardım etmek benim için şereftir. Rüzgarın sırtında ona rehberlik edeceğim," diye cevap verdi. Ayrıca, Köstebek, Pırıltı'na, "Ben de sana, su perisi Aysu'yu çağırayım. O suyu ve denizleri bilir. Belki ışığın izini suyun derinliklerinde bulabiliriz," dedi. Pırıltı, "Teşekkür ederim, yaşlı bilge Köstebek. Senin yardımı ve hızını kullanmana çok memnunum," dedi. Hızlı kanatlı kartal ve su perisi Aysu, Pırıltı'na yardım etmeye karar verdiler. Birlikte, ormanda ve suyun derinliklerinde peri kraliçesinin kaybolan ışığını aramaya çıktılar. Pırıltı, "Artık yalnız değilim, arkadaşlarım bana yardım ediyor. Birlikte her şeyi başarabileceğimize eminim," diye içinden geçirdi. Kızıl kuyruklu tilki Pırıltı, düşünceli gözlerle ormanın derinliklerinde dolaşıyordu. Ağaçların fısıltıları, rüzgarın hafif çığlıkları ve kuşların telaşlı çırpmaları, onun içine işleyen bir endişe yaratıyordu. Ancak Pırıltı, yılmak istemiyordu. Güneşin altın ışıkları, onun yüreklerini ısıtıyordu ve doğa arkadaşlarının desteği, onun kararlılığını artırıyordu. Birdenbire, Pırıltı'nın aklına bir fikir geldi. Ormanda yaşayan diğer hayvanlarla birlikte bir araya gelerek, ortak bir çözüm bulabilirler diye düşündü. Hemen harekete geçerek, en hızlı koşucusu olan Çabuk Ayı'yı görevlendirdi. Çabuk Ayı, ormanın dört bir yanına haber uçurdu, Everyon'u büyük bir toplantı için toplanmaya çağırdı. Toplantı alanında, Pırıltı, tilki arkadaşlarını, akıllı kurnaz kediyi, güçlü gökgöz kartalı ve zeki çıngırakşını bir araya getirdi. Her biri, kendi özel yetenek ve becerilerini ortaya koyarak, problemin çözümüne katkıda bulunmaya hazırlandılar. Kurnaz kedi, gizli geçitleri keşfederken, gökgöz kartal yükseklerden gözlerken, çıngırakşında içsiz ve susuz çalışarak, bir çözümün temellerini attı. Toplantıda, Pırıltı, "Arkadaşlarım, birlikte çalışarak bu problemi çözebiliriz. Her birimiz, farklı yetenek ve becerilerimizle, bu zorluğu aşabiliriz," dedi. Diğer hayvanlar da, Pırıltı'nın sözlerine katılarak, ortak bir çözüm arayışa giriştiler. Doğada, hayvanların birlikteliğine sevinerek, güneşini daha da parlak bir şekilde gönderdi. Rüzgar, hafif bir esintiyle, yaprakları gentlice sallayarak, hayvanların çalışmasına eşlik etti. Orman, bir bütün olarak, arkadaşlarının başarılı olacağından emindi. Pırıltı ve arkadaşları, ellerinden gelen her şeyi yapıyordu. Çabuk Ayı, hızlı bir şekilde malzemeleri toplarken, kurnaz kedi, gizli bir plan hazırlıyordu. Gökgöz kartal, yükseklerden gözetlerken, çıngırakşında, yaratıcı bir şekilde, problemin çözümüne katkıda bulunuyordu. Hayvanların birlikteliğine şahit olarak, içselfini güzelleştiriyordu. Hayvanlar, birbirlerine destek olarak, problemin çözümüne yaklaşıyordu. Pırıltı, umut dolu gözlerle, arkadaşlarına baktı ve "Birlikte başaracağız, birlikte kutlayacağız," dedi. Diğer hayvanlar da, Pırıltı'nın sözlerine katılarak, birlikte çalışmaya devam ettiler.
Doğada hayvanların birlikteliğine sevinerek, güneşini daha da parlak bir şekilde gönderdi. Pırıltı, kızıl kuyruklu tilki, ormandaki dostlarıyla birlikte sevinç gözyaşları döküyordu. Güneş ışığı ormanı aydınlatıyor, kuşlar coşkulu şarkılar söylüyor ve rüzgar da sevinçle esiyordu. Her şey tekrar normale dönmüştü ve Pırıltı'nın kalbi mutlulukla doluydu. Tüm hayvanlar, Pırıltı'nın cesareti ve akıllılığından dolayı ona minnettarlık duyuyorlardı. Pırıltı, sevgili tilki, şimdi ormandaki en önemli kahramandı. Dostları, Pırıltı'nı kutluyor ve onunla birlikte dans ediyorlardı. Pırıltı, parlak tilki, bu eperenceden çok önemli bir ders çıkarmıştı. Güçlü olmanın, cesur olmanın ve dostlarına yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu anlamıştı. Ve şimdi tüm orman sakinleri Pırıltı'yı örnek alıyor ve onun gibi olmak istiyorlardı. Ormanda tekrar huzur ve mutluluk hüküm sürüyordu. Ağaçlar yeşilleniyor, çiçekler açıyor ve nehirler şakıyan suyuyla coşuyordu. Pırıltı, sevgili kızıl kuyruklu tilki, ormanın kalbinde mutlulukla yaşıyordu. Ve tüm orman sakinleri, Pırıltı'nın mutluluğu ve sevinci içinde yaşıyorlardı. Gökten 3 elma düştü, biri onlara, biri bize, biri de tüm çocuklara.